ra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam ja myit ga. Dai ni 2017 May shata 13 ya, shata da 18 manap shiga ni hpe ngai Shahtang Shalaw naw hkum hte rau, ngai Shi Sagung Ja Dawng kaw na hti shana sa wa na ga ai. Mingalatawng Nyun kaw kasu kabrawng manghkang shabyin ai hta shang lawm ai ni hpe rim ahkyak la nga ai shiga. Yangon Muklung Mingalatawng Nyun kaw kasu kabrawng manghkang shabyin ai hta shang lawm ai Kulat Shing n rai Tin Htut Zaw hte shi a ningrum ningtau jan Aung Min hpe palik ni kaw nna rim kau sai re. Kasu kabrawng manghkang shabyin ai kaw shang lawm ai U Tu Sik Ta, U Pyinnya Wun Ta, Myit Bung Mu, Htin Lin Aung ni hpe pungma 505, ga nge myin zawng 34 hku nna rim na matu palik dap kawn hkyen lajang nga ai lam, Mingalatawng Nyun na rapdaw dat kasa langai, Salang La Hte Shi Sawk ni hpe tsun ai. Yangon Muklum shim lam hte jarit mayan hkringmang du kaba Tin Htun Aung kawn, ndai kasu kabrawng manghkang hte seng nna shang lawm ai masha ni hpe ja ja ahkyak la sa wa na lam VOA shiga hta ya na zawn tsun da ai. အဲ့ဒါ ဥပဒေနဲ့အညီ ဆောင်ရွက်သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အသေးစိတ်ကတော့ ကျွန်တော်တို့ ရဲကို DCP ကို မေးလိုက်ပါ။ ဥပဒေနဲ့အညီ အကုန်အရေးယူမှာ ဖြစ်ပါတယ်နော်။ Ya yang nsim nsa byin nga ai Mingalatawng Nyun kaw, Lawkata shim lam hpe gaw, nawku makam masham hpung shagu na shang lawm ai wuhpung ni kawn, lit la nga ai lam, dai Lawkata na salang Zaw Myin Lat tsun ai. ဟုတ်ကဲ့။ ဘယ်သူတွေ လာလုပ်တယ်၊ ဘယ်သူတွေ လာပြီးတော့ ပြဿနာရှာတယ်ဆိုတာ ရဲတပ်ဖွဲ့က သိပါတယ်၊ ထွေအုပ်ပိုင်းက သိပါတယ်။ သို့သော် ဘယ်သူတွေက ဒီကိစ္စကို စတင်ဖွနေတယ်၊ စတင်ဖန်တီးနေတယ်ဆိုတာလည်း သိပါတယ်။ သိသော်ငြားလည်း ယနေ့အချိန်ထိ ပြည်သူတွေကို ဟန့်တားခြင်း၊ တားဆီးခြင်း မရှိသေးပါဘူး။ Hpunggi ni shang lawm let ndai hku kasu kabrawng rai nna, seng ang ai asuya ni hpe masha n-gun law law hte tsun shadut ai lam ni galaw ai majaw, lai wa sai shata laman hta mung, Taketa kaw nga ai Islam Muslim laika sharin jawng lahkawng hpe asuya kawn pat da kau ya ai lam galaw wa sai re. Hpakan Lunghkang Kani Namhpan Pat Jasan Komiti ni kani dup hpaga galaw ai masha lu rim ai shiga. Hpakan Lunghkang Pat Jasan Hpung ni hte ginra palik ni pawng hpawm nna, May 10 ya shani mare kata Pat Jasan Hpung ni shang yang, kani dup hpaga galaw ai Malang mare kaw na, Salang Ko Mu hte Daw Mya La yan a dum nta kaw kani arung rai hte hpawm lu rim la ai lam na chye lu ai. Rim lu ai arung rai ni gaw kani hpraw sapra kawk 30 hte Yamaha WY 2200 rawng ai htuk 33 hpe lu rim ai. Dai lu rim ai kani namhpan arung rai ni hte kani dup hpaga galaw ai dai yan la hpe Hpakan palik dap de ap kau ya sai lam mung na chye lu ai. Matut nna, Hpakan Lunghkang Pat Jasan Komiti ni gaw, mare kata kani namhpang hkoi sai wa hkra, Pat Jasan bungli hpe galaw nga ding yang re ai lam, komiti salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Karum ningtum lam hpe hkum pat ai lam ni n galaw na matu, Myen asuya hpe ICRC ningbaw tsun ai shiga. Myen mung kaw manghkang amyu myu byin nga ai ginra hkan, karum ningtum ra kadawn nga ai shara de, sa du krum ai ni hpe, pat shingdang ai lam ni n galaw na matu, mungkan rat hkrawt wuhpung ICRC kawn Myen asuya hpe tsun dat sai re. Amyu sha rawt malan laknak lang hpung ni up hkang ai shara de sa na matu, pat shingdang ai lam, rim hkrum ai masha ni hpe hkrum na matu hkum pat ai lam ni nga ai nga nna, ICRC ningbaw Peter Maurer Yangon Muklung hta shi sawk ni hpe tsun ai. And there are access restrictions still for places of detention and certain people in detention. I think Rim da hkrum ai shara ni hkan, rim da hkrum ai masha ni hpe sa jahkrum na matu hpe hkum pat ai lam ni galaw ai. Rakhine mung taw dingdung maga nga yang, mayak mahkang amyu myu hte hkrum katut nga ai nga nna tsun ai. ICRC ningbaw woi awn ai hpung ni gaw, KIO up hkang ginra Laiza Muklung hte Jinghpaw mung taw de May shata 15 ya shani sa na matu lajang da ai rai tim, Myen asuya kaw nna sa du na matu ahkang n jaw hkum pat da ai re. ICRC gaw Laiza Muklung kaw nga ai mung shawa tsi rung hpe karum ningtum jaw ya na nga ai rai tim, lai wa sai shata masat ram kaw nna, Myen asuya hte KIA lapran majan laja lana byin wa ai ten kaw nna, magam gun ni hpe sa na ahkang n jaw pat hkum da ai re. ICRC ningbaw gaw karum ningtum ra kadawn nga ai ni hpe sa du karum ningtum lu na matu gaw, ahkaw ahkang jaw ai gaw, Myen asuya hte Myen hpyen dap a matu mung, akyu hkam sha na lam re ai majaw, sa du karum na matu ahkaw ahkang jaw yang kaja ai lam tsun ai. Myen asuya gaw manghkang byin nga ai ginra hkan, shim lam a matu myit tsang ai nga nna, karum ningtum jaw nga ai wuhpung ni, mungkan shinggyim ahkaw ahkang hte seng ai wuhpung wuhpawng ni hpe hkawm sa na lam pat hkum da ai re. Dingda Korea gumsam magam nna, Moon Jae-in kawn gumsam magam rung htawt na matu tsun ai shiga. Lai wa sai May 9 ya shani, Dingda Korea gumsam magam ra lata poi dang lu ai. Gumsam magam mun je ing gaw, nambat lahkawng mungkan majan hpang sung lang ai gumsam magam rung Blue House kaw nna, Seoul muklum ka-ang Gwanghwamun Square kaw mahtang rung dung na matu yaw sing nga ai lam, May 11 ya shani tsun ndau da ai rai tim, ahkyak ai lamang ni hpe gaw Blue House kaw sha naw galaw na re hte, ya na zawn gumsam magam rung htawt sit ai lam gaw, mung shawa hte shi sawk ni hpe grau nna ni kahtep ai hku hkrum bawng ban lu na matu yaw shada re nga nna tsun ai. Dai shani hta sha gumsam magam mun je ing gaw, American gumsam magam Donald Trump, Miwa mungdan gumsam magam Xi Jinping, Japan hkringmang dajaw Shinzo Abe ni hte mung hpung hte hkrum shaga ai lam nga ai re. Gumsam magam mun gaw, gumsam magam yusa, Pakhum He asuya hta mungdan kata THAAD missile ninghkap system shadun ahkang jaw ai lam, Dingdung Korea a nuclear masing hte seng ai lam ni hpe laksan dakasa dat nhtawm, Miwa asuya hte sa du hkrum bawng ban na lam, Japan asuya hte mung grau nna lata ginjawn let Dingdung Korea manghkang hpe jawm hparan sa wa na lam bawng ban ai re hpe shi sawk ni chyam dun ja ma ai. Miwa gumsan mungdan gaw nnang nawn byin hkrum ai shiga, Miwa gumsan mungdan Sinna Dingdung maga, laksan Xinjiang mungdaw Uphkang mungdaw gaw, May shata 11 ya jahpawt, nnang nawn byin hkrum ai hta masha marai 843 mat ai hte, marai 23 hkala hkrum mat ai sha n-ga, dum nta 1500 daram mung hten hkrum mat ai lam, Xinhua shiga kaw nna chye lu ai. Miwa mungdan nnang nawn sadi maja hpung kaw ndau da ai hta, May shata 11 ya jahpawt, ginra aten 5:00 minit 58 AM hta, Xinjiang matu Uphkang mungdaw a mare daju, Urumqi muklum hte kilomita 1250 daram tsan ai shara, Tajikistan mungdan jarik makau, Tashkurgan ginwang kaw 5.5 magnitude n-gun nga ai nnang nawn nawn wa ai re. Nnang nawn npawt gaw ga kata kilomita 8 daram sha sung ai lam ndau da ai. Tashkurgan ginwang pati tingnyang up, Wang Fu yaw tsun ai hta, nnang nawn nawn wa ai majaw, Kashgar mare kaw dum nta 1500 daram hten hkrum mat ai. Ya aten seng ang ai ni gaw, hten agrawp mat ai dum nta kata ni hkan, asak lawt ai masha nga n nga naw hkan sawk tam nga dingyang re hpe matut tsun ai. Nnang nawn byin hkrum ai shara na mung masha marai 9000 daram hpe seng ang ai ni gaw shimlum ai shara de gan htawt sit tawn da sai re. Ya aten Miwa asuya hpyen la marai 2000 daram hte mung masha n-gun marai 1500 daram hkye mawai bungli matut manoi shang nga ai lam shi sawk ni tang madun da ma ai. American gumsam magam Donald Trump gaw, kat langnat lang masha ni hpe laknak karum jaw na matu daw jan ai lam hpe Turki gumsam magam tsun dinglun ai shiga. American gumsam magam Donald Trump gaw, Syria mungdan kaw shanu nga ai krat langnat lang hpung ni hpe laknak karum jaw na matu daw jan ai hpe Turki mungdan gumsam magam Recep Tayyip Erdogan gaw May shata 11 ya shani tsun dinglun da ai lam VOA shiga kaw na chye lu ai. Shi sawk ni tang dun da ai hta, Turki gumsam magam Tayyip Erdogan gaw, du na bat laman Washington DC kaw American gumsam magam Donald Trump hte hkrum ai aten ndai lam hte seng nna, naw san dinglik sa wa na re sha n-ga, IS kasu kabrawng masha ni hpe htim gasat na matu, krat langnat lang masha ni hpe jai lang ai lam gaw manu ai nga nna mung Turki gumsam magam tsun ai. Syria mungdan na IS kasu kabrawng hpung ni hpe htim gasat ai YPG ngu ai krat langnat lang hpung ni a lata de du mat ai. Langnat ni gaw Turki mungdan a matu hkrit tsang ra ai lam, Turki mungdan maigan lam hkringman Mevlut Cavusoglu tsun ai kaw na chye lu ai. N san n seng ai nbung nsa a majaw shaning shagu, masha marai 7000 daram asak si sum mat ai shiga, mungkan mungdan na muklum kaba kru gaw n san n seng ai nbung nsa kaw, numhpu micron 10 PM10 a lawu mawng ka-up nga ai re. Dai numhpu ni gaw microscope hte sha mu lu ai rai nna, masha a hkumhkrang hkamja lam hpe ahtu hkra shangun ai sha n-ga, aten nan na hkumhkrang hta n san seng ai numhpu nsa shadang mahkawng law wa ai rai yang, asak si hkrum shangun mai ai lam, mungkan hkamja hpung WHO kaw tsun da ai hpe chye lu ai. WHO kaw tang madun da ai hta, shaning shagu nhprang wan n-ga jak rung ni kaw nna, n san n seng ai nbung nsa ni a majaw masha marai 7000 daram si sum mat ai re. Ya na zawn du wa na shaning 40 ning daram nhprang wan n-ga jak rung ni yawm wa ai lam n nga ai rai yang, masha yawng marai 248 daram asak prat naw ram nga ai ten si sum mat wa mai ai lam tang madun da ma ai. Greenpeace hte Harvard dakkasu na sawk sagawn hpung ni tang madun da ai hta, n san n seng ai nbung nsa hkrum katut na masha malawng maga gaw, Asha mungdan na masha ni re. Nhprang wan n-ga gaw myihprap wan galaw shapraw ai hta akyu jaw ai rai tim, masha hkumhkrang hkra machyi shangun mai ai carbon monoxide dat nsa mung lawm ai lam tang madun da ma ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.